again. Lagi keserang masalah batuk kayak tadi. Menjengkelkan bukan? Bahkan melelahkan juga bukan? Gak siang, gak sore, gak pagi, bahkan saat malam waktu kita tidur, batuk itu terus menyerang. Padahal saat malam hari tubuh kita butuh istirahat, tapi batuk tidak mengenal kata lelah. Batuk itu adalah jenis penyakit yang tidak mengenal batasan usia ataupun batasan gender. Entah itu perempuan, entah itu laki-laki, anak kecil, dewasa, bahkan orang tua, batuk itu sering menyerang kapanpun dan dimanapun. Ada dua jenis batuk yang kita kenal. Yang pertama adalah batuk kering, yaitu batuk yang disertai dengan rasa gatal di tenggorokan. Dan yang kedua adalah batuk berdahak, yang disertai pula dengan lendir di tenggorokan. Kedua jenis batuk ini sering datang tanpa permisi dan tanpa diundang. Bahkan yang paling parah adalah batuk kering, batuk yang disertai dengan rasa gatal di tenggorokan. Ketika kita ingin berpergian kemanapun, seakan kita mengganggu keheningan orang lain, ya kan? Dan itu benar-benar gemes. Jadinya seperti itu. Nah, makanya cari tahu yuk bagaimana cara ngobatin batuk kering ataupun batuk berdahak dengan cara yang alami dan dijamin manjur. Tapi sebelum lanjut, aku ingetin sekali lagi ya, ataupun sekali-kali lagi lainnya. Bagi kalian yang belum subscribe, maka tekan tombol subscribe-nya dulu ya. Dan juga jangan lupa untuk like, comment, and share juga setelah selesai nonton video ini. And kita lanjut yuk. Pertama, berkumur dengan air garam. Dipikir-pikir, air garam benar-benar keren ya, banyak manfaatnya. Selain bisa menyembuhkan sariawan, juga bisa menyembuhkan sakit gigi, juga bahkan sekarang batuk juga bisa disembuhkan oleh air garam loh. Atau ya dengan berkumur air garam tentunya. Nah, sebenarnya apa sih khasiat dari berkumur air garam untuk batuk? Air garam dapat meredakan tenggorokan yang sakit dan mengalami iritasi. Selain itu juga, air garam dapat membantu mengeluarkan lendir yang berada di belakang tenggorokan dan mengurangi rasa gatal di saluran pernapasan. Cara membuatnya juga sama seperti yang kemarin-kemarin itu, yaitu larutkan 1 sendok teh garam kepada air hangat lalu diaduk dan dikumur-kumurkan beberapa kali sebelum kalian ingin tidur. 2. Minum teh herbal dengan madu. Menurut Norman H. Edelman MD, kepala medis di American Lung Association, mengatakan bahwa meminum teh herbal dengan madu dapat mengurangi rasa gatal di dalam tenggorokan ataupun dapat mengurangi iritasi, melegakan tenggorokan, dan mengencerkan lendir di saluran pernapasan. Usahakan untuk meminum teh yang tanpa kafein agar tidur kalian juga tidak terganggu. 3. Meninggikan bantal saat tidur. Sebelum kalian lanjut untuk tertidur, maka usahakan atur ketinggian bantal yang akan kalian tiduri itu ataupun yang akan menjadi penyangga kepala kalian saat tidur. Karenanya, ketika kalian tidur terlentang, itu yang akan menjadi masalahnya. Lendir yang berada di bagian belakang tenggorokan kalian akan langsung menumpuk dan akan menghalangi saluran pernapasan kalian. Dan akibatnya adalah kalian akan terbatuk-batuk sepanjang malam. Jadi usahakan tidur dengan posisi kepala kalian lebih tinggi kebanding badan kalian. 4. Konsumsi jahe. Jahe sudah banyak digunakan sebagai obat batuk oleh banyak orang. Dan selain digunakan sebagai obat batuk juga, bahan tradisional ini juga dapat membuat tubuh kalian terasa hangat pada saat keadaan dingin. Nah, kalian bisa mengkonsumsinya dengan cara membuatnya sebagai wedang jahe. 5. Daun sirih. Sifat antiseptik dan antibakteri yang dimiliki oleh daun sirih dapat kalian manfaatkan sebagai obat batuk kering dan gatal. Cara pembuatannya sangat mudah, yaitu dengan cara merebus terlebih dahulu daun sirih sampai benar-benar layu dan diminum airnya. Atau bisa juga dengan cara menambahkan 1 potong jahe di dalamnya. Keenam, gunakan jeruk dan kecap. Jeruk yang digunakan juga haruslah jeruk lemon, lime, ataupun nipis. Nah, cara pembuatannya juga sangat mudah, yaitu peras salah satu jeruk tersebut, diperas sampai benar-benar airnya keluar, lalu ditambahkan dengan kecap dan diaduk rata, lalu diminum. Minum 3 kali sehari sampai benar-benar batuknya hilang ataupun reda ya. Dan rasanya juga dijamin manis-manis asam. Dan itu I like it.
Aku suka banget lakuin itu di saat aku terserang batuk, dan jeruk campuran kecap selalu jadi andalan aku di saat aku terserang oleh batuk. 7. Gunakan daun peppermint. Kandungan mentol yang terkandung dari daun peppermint dapat meringankan rasa gatal pada tenggorokan akibat batuk kering, ataupun juga dapat meringankan gejala batuk berdahak, yang intinya bisa untuk kedua jenis batuk ini ya. Selain bisa digunakan untuk mengobati gejala batuk pada orang dewasa, daun peppermint juga dapat digunakan untuk meringankan ataupun menghapus gejala batuk untuk anak-anak. Sangat aman dan sangat ampuh tentunya. Dan caranya adalah rebus terlebih dahulu daun peppermint dan dekatkan uap rebusan itu ke dekat hidung kita, lalu langsung kita hirup. Nah, sama halnya dengan ke anak kecil juga, didekatkan uapnya dan dihirup secara langsung. Last, selain dari ke-7 bahan tersebut, kita juga bisa menggunakan bahan-bahan alami lainnya seperti belimbing wuluh yang rasanya amazing, asam banget. Dan juga kita bisa menggunakan daun seledri dan daun minyak kayu putih. Selain dari bahan-bahan ini juga, ada satu bahan rahasia lainnya yang orang lain belum tahu tentunya. Nah, apakah itu? Yaitu adalah nasi. Kok nasi? Iya, nasi. Nasi yang kemarin ataupun nasi yang memang sudah dingin. Ya, nasi kemarin, nasi yang sudah dingin. Nah, pada saat kita bangun tidur, jangan konsumsi apa-apa dulu, langsung ke nasi. Tidak usah banyak-banyak, ambil secukupnya saja, sebuntelan kayak gini gitu, misalkan secomot gitu aja kita ambil lalu kita makan. Walaupun keras, walaupun dingin, kita makan, kita kunyah, kita telan. Itu adalah obat alternatif di saat pagi hari meringankan atau mengusir gejala batuk. Nah, itulah bahan-bahan alami yang mampu menghilangkan dan mengusir gejala batuk. Tapi sepertinya ada yang ketinggal. Oh iya, jika kalian mengalami batuk berdahak yang tak kunjung sembuh, maka kalian bisa menggunakan cabai Jawa. Iya, sedikit terdengar aneh mungkin cabai Jawa, tapi ini fakta loh, kalian bisa menggunakan cabai Jawa, yaitu dengan cara menumbuknya secara halus dan disatukan dengan madu, dan kalian bisa mengkonsumsinya. Karena cara ini sangat ampuh untuk mengusir gejala batuk berdahak yang tak kunjung sembuh. Nah, itu dia guys, hal-hal ataupun bahan-bahan alami yang dapat kalian gunakan saat kalian terserang batuk. Entah itu batuk kering ataupun batuk berdahak, kalian bisa menggunakan cara alami itu jika batuk-batuk kalian ataupun batuk yang kalian rasakan itu tidak kunjung sembuh tentunya. Dan oke deh, thanks for watching. Bye-bye.